Bapa Inang hita haganupan, paima manangar hata ni Tuhan, martonggo hita. Bapa nami na i surga, sihol hanami manangar hatamu Tuhan, ajari Ham hanami, bere Ham hanami pangarusion. Ibagas goran ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, hanami martonggo. Amen. Dear Bapa Inang, pakon na maposo, hita haganupan huria na hinarga ni Tuhan, bani panorang on, hata ni Tuhan na manisei hita, ai ma humbani buku Ester bindu 9, ipukah ma ayat 15 das hubani 19. Dear ase hubasahon hubanta haganupan. Age bani ari 14 bulan Adar, martumpu-tumpu do halak Jahudi na i huta Susan. Anjaha ibunuh sidea ma 300 halak i Susan, tapi seng dais anggo tangan ni sidea bani ugas-ugas ni sidea. Ia halak Jahudi na legan ai, na i nagori ni raja ai, martumpu-tumpu do pagoluhkon hosah ni sidea. Gabe seng tarkahua munsuh sidea. Ibunuhi sidea ma 75.000 halak na mangkagigihon sidea, tapi seng dais anggo tangan ni sidea bani ugas-ugas ni sidea. Ai ma na masa bani ari 13 bulan Adar. Anjaha bani ari 14 marsaran ma sidea, gabe ibahen sidea ma ai ari marpesta-pesta ampa marmalas ni uhur. Parmulaan, tapi anggo halak Jahudi na i Susan, martumpu-tumpu do ari 13 ampa ari 14. Anjaha marsaran ma bani ari 15, gabe ibahen sidea ma ari ai ari marpesta-pesta ampa marmalas ni uhur. Halani ai, anggo halak Jahudi na marianan i dusun-dusun, ari 14 bulan Adar do ibahen sidea ari malas ni uhur, ari marpesta-pesta ampa ari bosar, anjaha marsipiring-piringan do sidea bani ari ai samah sidea. Ai ma dasni. Dear Bapa Inang hita haganupan, anggo mangidah topik ni mingguanta on, ai ma haluahon na humbani Naibata. Aha na boi parlajari hita bani konteks Ester on? Jadi na parlobei secara sejarahni, sanggah halak Israel ijajah, iparjabolon bangsa Babilonia, roh ma kerajaan Persia. Jadi somal do songon ai, songon berperang use, jadi kalah talu ma bangsa Babilonia, dob konsi ai Persia ma na menguasai bangsa Israel. Nah, janah na menguasai ai panorang ai kaisarni ai ma Ahasveros. Nah, dob konsi ai Bapa Inang, anggo ipardiateihon hita bahasani, songon na agak ngeri-ngeri sedap bahasani bani panorang on. Halani ini tentang pembunuhan. Masih terjadi on. Halani hinan sanggah Persia domma menguasai bangsa Jahudi, bangsa Israel panorang ai, dong be do sidea na marah na magigi mangidah halak Jahudi on. Sihol ipabunuh sidea, bahkan memfitnah sidea, kena i do. Tapi halani Ahasveros ai sebagai raja, domma marosuh janah mambahen Ester gabe ratuni, menjadi seorang ratu bagi kerajaan Persia, jadi mereka main belakang. Jadi mereka mengupayakan berbagai cara na laho mamunuh halak Israel dengan berbagai fitnah. Nah, ambah ni ai Mordekai, anggo tuturni mungkin boi atau hita bapanggi ni si Ester, ijai ma ia mangidah ise-ise deba na merencanahon, na yang menyusun strategi untuk membunuh bangsa Israel. Nah, dob konsi ijalo ma goran-goran ai, baru ibotoh ma kelompok-kelompok na ija ai, melapor ma Mordekai hubani Ester. Janah Ester ma na mangindo, mangelek hubani rajani, ai ma Ahasveros. Ibere izin, dob konsi ai iboskon sidea ma haganupan ai. Nah, Bapa Inang hita haganupan, buku Ester on lang adong kata Tuhan, sama sekali tidak ada kata Tuhan di dalam kitab Ester, kan begitu. Nah, tapi anggo mangidah kinerja, mangidah pardalanan ni Ester, na hinan hanya orang biasa kemudian menjadi seorang ratu, dan kemudian Mordekai menjadi seorang yang memiliki jabatan di kerajaan, ternyata ada Tuhan di balik semua peristiwa ini. Nah, age pe lang adong kata Tuhan di dalam buku Ester, tapi kita bisa tahu bahasani ini adalah perbuatan tangan Tuhan. Kan on do. Nah, dob konsi ai Bapa Inang hita haganupan, dob konsi ibunuh sidea ma haganupan halak ai, dong marpiga ratus ai, marpiga ribu, baru ma sidea mambahen adong perayaan Purim. Nah, biasanya perayaan on na laho patugahkon bahasani ini adalah ucapan syukur atas keselamatan mereka, atas goluh na domma ijalo sidea. Nah, Bapa Inang hita haganupan, bani panorang on, aha na boi iparlajari hita humbani teks on? Haluahon na humbani Naibata bisa dengan cara memakai hal-hal ataupun memakai orang lain. Contohnya songon nongkan ai bangsa Jahudi bisa hidup nyaman di masa itu ketika Raja Persia mendukung mereka. Kan on do. Padahal biasani kan anggo yang menjajah pakon na iparjabolon tentu menyiksa dan sebagainya. Tapi bani panorang ai Tuhan memakai bangsa Persia melalui Ahasveros untuk mendukung kehidupan orang Israel bani panorang ai. Jadi Bapa Inang, sanggah hita domma manjalo haluahon na humbani Naibata marhite parmatean ni Tuhan Jesus Kristus, janah haganupan pardalanan ni goluhta harus kita refleksikan kepada silang ai, kan ai do. Mangirikkon Jesus ai, songon na piga-piga ambilanta bani minggu-minggu na salpu, pasal mamorsan silang, menyangkal diri, mamparnalang diri, dob kuasa baru ma mangirikkon Jesus. Nah, ijon lambin boi ibotoh hita bahasani Naibata ai membere haluahon hubani halak na porsaya, kepada orang yang punya semangat untuk belajar akan firman Tuhan. Hubani halak na tongon-tongon porsaya hubani rencana ni Tuhan, tidak melulu apa? Tidak melulu mengeluh, tidak melulu hanya meratapi ataupun menyalah-nyalahkan Tuhan, tapi age pe sonaha kondisini, age pe sonaha situasi na ialamini ibagas pargoluhanni, age pe i masa pandemi on, age pe atap na masalah aha pe na idompakkon hita, Bapa Inang, ibagas pargoluhan on, lambin talar ma ai bahasa Tuhan Naibata totap do jongjong i lambungta. Mangkasomani hita, manggomgom gomos tanganta. Jadi, ijai ma homa haporsayaonta ai pataridahkon bahasa adong dope pangarapan ai na iberehkon Tuhan Naibata hubanta. Jadi, hita haganupan na hinarga ni Kristus, haluahon humbani Naibata ai harus kita apresiasi, harus kita tunjukkan ada rasa syukur yang kita terima dari Tuhan. Dengan apa? Dengan cara mengubah sikap kita yang buruk kepada hal yang baik, mengubah temperamental kita, emosional kita, atap pe hita na maranai halak ataupun ngomongin orang, dan kemudian hanya mengkritisi dan kemudian kita hanya memprotes saja, tapi ambahni ai bani panorang on kita diajari bahwasani haluahon na humbani Naibata ai itu harusnya membentuk karakter baru, membentuk jiwa baru, semangat baru untuk menjalani kehidupan ini di dalam Kristus. Jadi sai andohar hubanta haganupan Bapa Inang na hinolongan ni Kristus, lambin sadar ma hita, janah lambin gati ma hita pataridahkon tarima kasihta hubani Tuhan Naibata marhitehon ni goluhta, marhitehon ni aha na domma ijalonta, sinadonganta das bani panorang sondahan on. Andohar lambin marbanggal ma hita ibagas Kristus, lambin gomosni ma hita marlajar hata ni Tuhan, janah lambin orotni ma hita hubani haporsayaonta hubani Jesus Kristus Sipaluah in. Amin. Martonggo hita. Bapa nami na i surga, tongon Tuhan, gati do hanami lupa, gati do hanami lang mampardimata hatamu Tuhan. Gati do hanami mangkorjahon na sisoya-soya ai, na lang romban hubani harosuhmu. Tapi bani panorang on marhitehon ni buku Ester, marhitehon ni pardalanan ni bangsa Israel tingki ijia, boi do ipapake Ham tongon Tuhan raja Persia. Janah haganupan ai halani hadohoran ni Ester pakon Mordekai ibagas holongmu Tuhan. Jadi ipake Ham sidea Tuhan na laho paluahkon bangsa in humbani sura-sura ni na jahat. Bapa nami na i surga, hanami na manangar hatamu on, porsaya hanami domma ijalo hanami haluahon in. Janah sonaha sikap nami, sonaha cara nami, sonaha pambahenan nami na laho totap manjalohon haluahon na humbamu Tuhan, ai ma marlajar hatamu, mangkagoluhkon hatamu, manlahoi hatamu ibagas pargoluhan nami ari-ari. Janah haganupan pangajaranmu in sai totap ma manggoluh, age ija pe hanami marianan anjon hu lobei ni ari an. On ma hanami Tuhan, ibagas goran ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus hanami martonggo hu Bamu. Amin.